Kazak değerli tuğanlar, biz şu Nemetinalardan 3. bölümü başlamışız. Bizde birincilerden korkutkan katılımcılarımız, korkutçularımız bulsa söz sürdü. Patlatsa basık için basıp kanalına yazılığını unutmayınızlar. Biz sizler için korkutumuzu anlatıyoruz. Bugün 7 ноябрь 2021 yıl, авторынык Бишкек. Вентонун жылы 95, көлөмү 1.8 моно, коробкасы механикал 5 ступка. Басы 260 000 сом дейт, азыр ачып көрөлчү. Стекло подъемниктери, алдыңкы экөө электрси өзү ачып жабат экен. Артынан дагы бир көрүп койлу. Венто жашыл түстө. Вентонун абалы жакшы. Улантабыз. Audi A6 автоунаасы 98 жылкы 2.4 коробкасы автомат. Баасы 4200 доллар деп. Номерин жазбаптыр азыр. Эсинен сурайынчы, кайсы номерге чалышат экен тер? 0500 822 102. Коробкасы автомат, салону жакшы. Азыр артынан өтүп кызыкты көрөлү. Ошонун эле жанында Audi B4 A4 96 жылкы 2.6 механика 200 000 сом дейт. Байланыш номери бар, азыр ачып салонду көрүп коелу. Мындагы стекло подъемниктер электрический. Коробка механика, состояние жакшы. Андан кийин биякта ушул Audi'ни тартайын десем маалымат кагазы жок экен. Андан кийин бул жерде жакшы абалда Венто. Дөңгөлөктөрү кычкы 96, 2 объем, полный комплектация дейт. Коробкасы автомат. Долларга 3650 доллар же сомго 310 000 сом дейт. Коробкасы автомат. Салонун ачып көрөлү. Стекло панелдер электрис экен. Пробег 288 000 км көрсөтүп жатат. Коробка автомат. Азыр артынан өтүп, артындагы бир ачып көрүп коелу. Дөңгөлөктөрү кышкы. Абалы дагы жакшы экен. Кузовунда такыр жумушу жок. Улантабыз. Биякта 210 Мерседес. 2000 жылкы 311 000 км жүргөн 3.2 автомат, расход жүзүнө 10.2, баасы 6.5 000 доллар. 6.5 000 доллар дейт. Азыр жабык экен, биз биягын өтүп көрөлү. Мерседес 210. Биякта бир алам Митсубиси Спейстарды базарга алып чыгыптыр. 2002 жылкы 1.6 механика 390 000 км жүргөн дейт. Простой мотор, инжектор вариант бар экен. Негизги өзүнүн баасы 250 000 сом дейт. Азыр бир салонун ачып көрүп көрүп коелучу, кандай экен. Коробка автомат. Жок, механика. Канча бересиз бака? 250. 250. 250 000 сомго берем дейт. Ушун жанында Mazda Primacy күмүш түстө. Коробка механика, жылы 2002, 2 объем, 3300 доллар. Бул жерде 3300 доллар эмес, 3800 доллар деп жазыптыр. Бир аз эси туура эмес аралаштырып жазып коюптур. Кийинки бул жерде универсал Passat B5+, жылы 2001, көлөмү 2 бензин, коробка механика 290 000 сом. Обмен бар экен. Пробег 288 000 км көрсөтүп жатат. Андан кийин бизде бул жакта Mazda Xedos автоунаасы. Жылы 2002, 2005, коробкасы автомат 270 000 сом дейт. 270 000 сом. Салонун ачып көрөлү. Xedos
3 степло подъемниктор электрический. Коробка с автоматом, да? Автомат. Коробка с автоматом. 2.5, да? 2.5. Монтаус, яхта 124, Мерседес. 92.2.3, 250 000 сом. Баланс номер бар, состояние с жақсы. Состояние жақсы. Бұл жерде Audi A6 автоматы жақсы болды. Осы салым ашқалы. Үт стекло подъемниктер электрический. Салон велюр, коробка механика. 415 000 км жүрдір. 95-ші жылғы 2.6 басы 4.5 мың доллар. Жақша малда 124 Мерседес 2.2 объемда 94-ші жылғы 4.3 объем. 4.3 объемда біраз тұрымыз айтып қойдық. Басы 4.3 сұрап жаттыр. Ешігі жауық. 2.2 жақсы болды. Кузов жақсы. Анан кейін бұл жақта малометражка Nissan Pixel автоматы 2009 жылғы көлемі 1, механика 4200 доллар. Азырай ішігін ашып көрінші. Терезелері жолына бұрышынайлы түшіп көтерілді екен. Максимальный скорость 180-ге чейін көрсетіп жатады. Кузовы жақсы. Көлемі 1 екен. Бұл жақсы болды. Golf 3 автоматы тұрады. Осында көрсетіп берейін әзір. Golf 3. 96-ші жылғы 1.8 моно механика 245 000 км жүрген. Басы 4200 доллар. $4200, ondan keyin Montaus, bujoqda Caban, 140-chi kuzov, S-Class, 95-chi yilgi, ko'lami 3.5, rodnoy motorli, bahosi $4200. Hozir reys buyoqda ekan, salonni ochib ko'rib qo'yli, ko'rishimiz salon, 323 000 km yurgan, motor 3.5 mi, 3.2 mi? 3.5, he? 3.5. Сырпашын алып, жауап қойын жақсы қылып. Кейінгі бұл жақта тұрғандар Audi A6 автоматы дағы бір жақсы болды. Жылы 2024 автомат 270 000 сом салып жатыр. Жақсы болды. Монтаус, бұяқта Passat B3, 91-ші жылғы, 1.8, 155 000 сом дейді. Байланыш номері бар, пробег 160 000 км-ді жазып айып тұр. Анан кейін бұяқта 210 Mercedes, жақсы болды. 95-23, плита мотор, коробкас автомат. Дөңгіліктері қышқы, отличный состояние, без вложения, $4500. Монтаус бияқта Mazda Primera P12, 2002 жылғы, 1.8, механика, полный электропакет, центральный замок, 255 000 сом. Салоны. Коробкасы механика 5 емес, 6 ступ екен. Ошан ескі алып қойсыр. 6 ступ ка. Аннан кейін бұл жақта ошан Мерседес сешка қызыл түсті жақша болды екен бұлдағы. Коробкасы автомат. 94-ші жылғы 1.8 плита мотор. Плита мотор хорошым состоянии дед. Бас қанша екен мұны үйлеріңіз бар? 3.7. 3.7? 3.7 деп, яқта есі бар екен, $3700 деп. Мынау жыл Audi-ді көрсетіп кетейінші, Audi A6
5 кузов, 2004 жылғы, 180 мин километр жүрген, 2-4 механика, 6 стука. 5800 доллар деді. Ford Focus Universal, дөңгеліктері жайқы. Ford Focus идеал ашет, жыл 2002, 1.6 механика, 3500 доллар. Сенсорный монитор бар деді. Состояниесі жақсы. Онан кейін бияқта Mazda 6000-ді көрсетіп кетейін. Седан. Жыл 2003, 1.8 механика. Мультирул деді. Полный электропакет. Басы 4200 доллар. Стеклопанельдері бет бардық электрический. Мультирул. Коробка механика. Бұл жақта ұшыл тұғындар. Форт Мондео автонасындағы жақша болды екен, ұшында көстайыншы. Дөңгеліктері жайқы, коробка автомат, 2004 жылқы. Көлемі 2, 253 мин километр жұрттыр. Бағасы 4200 доллар. Дөңгеліктері жайқы. Жақша болды, 124 Мерседес. 93 жылғы, 3-2, коробкасы автомат. Состояниесі жақсы деді, қазір бұралыш көріп қойылшы. Басы 4800 доллар деді. 309 мин километр деді көрсетіп кетеді, пробег. Қазір салонын ашып көрелі, коробка автомат. Пробег 309 мин деді бияқтан бағы көрсе болады. Дөңгеліктері қышқы. Mazda Demio'nun sol rulduğu sakın. Mazda Demio 2 de cas paylıktır. Karapkası mekanika 5 stupka. Üstünde bagajını gıdağı var. Cılı 2003 1.6 mekanika. 3600 dolar. 3600 dolar. Üzerde Россиядан келген Hyundai Elantra автомобилін көрсетеміз. Транзит нөмірде учеттен шығарып қойып тұр. Жыл 2004, 1.6 механика, 360 мин сом. 360 мин сом деп. Клиенттер қайсы нөмірге сіздерге қоңырау керек? Машина бойынша. Телефон нөмірді айтпайсыз. Телефон нөмірін айтпасаңыз. Азғарып айтып қояйын. 502 07 502 07-06-75. Пробег 180 мин километр жұрттыр. Состояниесі жақшы. Бияқты даған бер 210 Брабус деп портына жазып қойып тұр. Охо, Брабус деп тұр, Брабус. Жылы 2000, 3-2 автомат. Пробег 300 мин километр жүрген. Басы 6200 доллар. Thank you.